Phat le mun, Pathen masang thangvah le tiuvin. Phat pat, program khat jong simthang ding tin. Conduct chu Seikholal ana hi in. Kei toh kahung khel tu ding hi ama, kei hile kipa thu seina hi ama nang lah ding hi tan. Conduct chu le kei kahi tan, thangvah taona. Nu Lamneo hung hitin, houlimna. Pa Paokholal le Nu Jangneihoi hung hitin, tilkhouna le taopehna minister pa hung hitin, kipa thu seina hi Seikholal in hung lah ding tan tin, chule ankong sok, ankong taona hi, taona te hin jole, atna program tong mang pai pai ding tan tin, achaina chu minister pa hung lah kit ding hitin. Tun phat pan diuvin, Nu Lamneo phat la, phat ti. Ka chai theina ding uvin nangma umpina ngeh in Jesu min in la anga ka tao jong ahi. Program tin, ban lam chan tin. Tuin, tuna kin manpi teniu, Pa Paokholal le Nu Jangneihoi phat. Amasan, tabanga phat, phat, phat. Ipi ho Pathen, ai, thangvah masapen in ahi. Ani na, Jesu a kona jong, mi ta lo, ka nu le ka pa, ama ten ka ngaidopna le ka jana ka hin pe in ahi. Tuni program hung kibol ahi. Jesu kei uvin, ai kiti jong le, oi in, ha pi in, kei ka nom behseh ahi. La, ma chan ka chan ka se. Ai, Pathen in, damna eipe uvin. Insunga, tamu, program ho jong, ana kimang kha lou ahi. Mabana jong, ai, lolhinna. Kipana, ahung kitheng ding ti ahi, Pathen koma maicham semna kinei le ti chu thupi tah ahi. Kipa umin, mi jong, isei bang uvin koima jong, kihetsah poi, in veng te, in star le, naote, in, nangho bouseh ahi. Katin jong, tua chu het tan ding ahi. Nang kihetsah lou hin, ol a, ahet lou. Kipui to hin kati mong mong. Keini hi, kakichen kum hon hi. 20 February, 2006, Monday ahi. Hichea chun, keini kichenna hi, kapite ina, Phokbung a kana chen lai u ahi. Chutah le, pindan a hi, tarik 14 April 2006, Friday ni ahi. Pindan a kana kichen lhonin, chutah le apply a ipanpi u, iche lai a chu, gollhang ahi in tun. Anumeinu jong, pa le, nupi hon tan. Hiche toh chonghoi jing ana kimangin. Koite, pastor ko toh le khun, minister a ipanpi u chule, Reverend D. Lungthim Esu ahi. Pindan a, amate nin, ina kichensah u ahi. Tuni kho hi, keini a chet conduct a jong hi, tukum hi, akum 14 jing chet na hi, tuni jong hi. Mankhom ding katiu le, aphat hi, akum hi, 15 beh hi sah u le ngam khe poi. Suma teni, thu thu hi tan tin. Keiho insung hi, upa teni lou la, hon lou mai thei hi. Khatvei, tua hi conduct pa hi, keini a chet na hi in, khatvei hung ding lou le phante. Chutah le Lamneo, aloinu, keini a chet na hi in, abana, ama nu a pa hi, ahung thei hi in. Sunu langa um ahi jeh in, aboi thim in aloinu toh, Daniel ahi in, aloinu chu Momoi ahi in. Pasal thum, pasal li kahi uvin. Alina pa hi tua hi, lim kap pa, Seikholal ahi in. Ama hi nahet lhon ding ahitan, ajinu jong. Ni. Hiche keiho chan a sei thei tin. Aban le, Liangmai them in, Liangmai them ho numei, mi gup lah a neo pen nu kahai ding chu ne. Ni ka, ama hi aneo pen. Aloipa hi Kula ti in ahung hi. Tani chu ka phone le Kula kati in, ni le kahung ding hi. Lekin nu chu Pathen thu kahin mang jing taute ti. Hichu ma pang nu mama hi. Ni khu, ni khu ni che hi, kimang go hi. Ole, ole, na mang tau. Mun det hon. Kum na ka tam la ya ti. Hichu keiho ucha kong kiphun nau kong hin tin. Chutah le, Hohoi ti ahung hi ga phun nau. Hohoi hi. Hung sese phung tin na, ami ho se lo hi. Ama nu ya nu, Liangmai thing. Hung ding le phante. Ama hi, ajipa hi ni hi lo hi. Ama hi, ama hi, ama hi. Chutah le, Nengboi, Nemni ni, Nemthing ni, ama hi, kanu lam nu ahitai. Loipa hi, mi hung dinga tuni kati le, tani chun, henge, henge tin. Tuni ka loi hung soi, pam te te in. Abana hi Monmon, Malenmon. Hung ding in tin, ama hi. Aloi nu ma kha. Ama hi, ama hi lou ju in dei dei. Nenem. Nenem hi, ama hi. Aneo pen ahitai. Kipa min ama tunia hi, cake hung sempi hon in. Aju phat le kon dang in, pha sa phat phat le iti le bol ding ham ti sei tin. Chule program a hin maicham tham jong um poi. Kon dang to kon phat phat in to jin tin, in hin tu tan tin. Chunga ding a ding ama hi, ka witness nu, chunga ding te, ka witness pa hi ngai lou, ama hi all town hi lo kit ding. Hichu, in chom, ima ga houin na hin tin, chutah le, upa teni jong hi, ka ga che le, upa pu hi an um poi, upa nu koma ka sei hon, chu chu ka ngan sei jong ahi. Ama teni jong ahung lhah thei hon jeh in, ama teni chunga kipa thu ka sei in ahi. Adang ho koma hi kipa thu ka sei soh kei ta. Hichu ngan sei tang ka tin, houlim jong ka them in, houlim, sei soh jong, ho ka sei ding ahi, ka la lhah lou ding ahi. Ka sei lou jouse aman ahung kisei ding in, ama phat. Ahi tu ti. Ken jong phat chomcha khat ga mang in ka ten, Pathen in lungset in, Lha masa langa chu kana kigot in, kei chu January kahisah, kana kiha got dan dan chu ka record ka ga vet le February ana hi. Khan apa ven, apa talom lom chu bang se in na kigong in alha jong chu kihet kit lou nalai. Kei chu kana kigot in, hijongle, apha cheh in ka la in, Pathen lungsetna in, tuni in, candle pum pum le lhasam pum pum hijongle program hung kigong te ho, amun aphat tah a ding thei a eikoi uva Pathen kathangvah in, chukit le, mi jong hi deisah bang a hin kikou jou poi, ipi hile, pa jong hin maicham khat beh sem hite kati le anom hih in ajah a cha thim in, tulai hinkho hi achom tah in, nang jong jinga nathi thei, kei jong jing le thai a kathi thei ahi. Ipi hile Pathen in hichan chan a damna eipeh hon a, mi tamtah chu eiho venga jong mitna ga amu jeng thei ahi na, Manglal te nupa ho kum ni kum thum bep kicheng hon ahi. Jipa in aga thisan ho chu kangaito in ahile, Pathen a dingin kilhinglel lheh hen lang, kilhasam lheh jongle hichan chan a damna eipeh ahile, neh le don chu athupi poi, Minister ko hi thempu le khat kikou kiti mai chan be hijongle isem deh ahi. Kati in, Pathen in, taona te ho, Pathen koma kana taona te ho, Pathen in eisanpeh in, tuni, ani a phat te ho, ilhung thei u hile, kakipah in, Pathen kathangvah in. Nahon jouse, igenthei hahsatna le, iti ham dammo beisetna chung ngen ahi jeng kache vang. Kipa nikho a kalhat lou le nikho ding. Kisim hen lang le kisim thei ding ahi. Ama jong, kami amu adam lai a chun, thusim ho asei jin, ahethei a patna, ahin commander ho asei le hile, genthei tah a hung kisa ahi. Kangaito na hile, chutabang chun kei jong insunga kachunga hin numei khat aumin, ama hi atamjo phai lang in aum in, kei hin toh kapa, kanu toh kanaote ho jouse hi atamjo in a khosa kahi. Genthei a patna hin nopsahna kiti hi kei jong katoh khapon kanei. Hijongle kalung aneo pon, Pathen in tahsa damna eipeh ahile, nikho khat tengle kaloi nei bang, kaloi neh bang, kaloi ho um dan dan a kei jong ka um thei ding, ka um jou ding. Pathen lungsetna jal in, Pathen in kakinepna ho jong eisanpeh in tin, nikho khat le kiledohna ho jong eipeh le hin tin, kilem lel lou hel in, genthei hahsatna ho jong tamtah hin, Pathen hatna songpum in kakimaitopi in, Pathen hatna songpum in, insunga thina manna ho jong eilhun khum uvin hijongle Pathen in, leiset a leng kihi nalai jeh chun athi masa ding jong kium inte hijongle, hichan chan a keini Pathen in phatthei eichan hon a tuni, 20 hijongle sem lou ding chu kanom mong mong hih in. Hijeh a chu, manmo tah le lhinglel puma hung kigong hijongle, ngailut lungsetna neitah a, kikou jouse jong, kanaote ho, koite langa ho ahin, kamajonna hihen lang, kanungsang lang hijongle, chule witness a, eipanpi teni u ahin, ngailutna neitah a kakouna ho nahin suhbulhit peh u, nahin suhbulhit peh jal un, tuni a hung ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kaphong in, chujongle tuni a thempu a eipanpi diu, upa pu ahin, upa nu ahin, kapi jong hetsah angai e, apet ding pon ding le, kapui jeng ding ahi atin. Lo jo le lungkham-o khat nan tin, ama jong lungkham-o pon tin, kapi jong hi ga kisei sao jep le koite a kachen lai uva kapi te in panga hi in neocha khat kana kisah uva. Amaho panga hi kavel uva kana khosah u ahi na. Katepi dammo in, phasot tah in hinkho ahung mang in, ahung bei in kapi hi, kei hin nu le pa katepi a kanei jing ahi na, ama jong hi kapi jong hi kasumil thei pon, kangailu in kalungse mama jing in, ama jong eikhohsah in, tuni chan ama jong adam in, tuni kum 20 kakichen kal hon, kum 20 alhinna chan gei hel ho a jong ama jong ahung thei jeh in, kapi chunga jong kaphong e. Lungsetna jal a, kipana jal a, kei jong, le sam pumpum hi jong kipa thu kaga sei chu, seikhel, seivat le ma le kingaidam un tin, isei khah na ho, Pathen in iboncha uva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tua hung chu, witness a kaman pasal pa chu hile kai khat in do. Insunga hin Bible chang khat kanei uvin, hiche hi kachanga jong kasim ding kanom pon, ibonchakei ding itiuvin Bible chang, Samuel bung 21 chang 1, chang 2 hi, ibonchakei in hiche insunga Bible chang kana tou khat hi ding itiuvin, hiche khat hi Bible chang kasei tive. Kata in hoiya kona ipanpi u ham ti chu he jing e. Samuel bung 21 chang 1 chang 2. Samuel bung 21 chang 1 chang 2. Kata in hoiya kona eipanpi u ham ti, kei bangin nang kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi u ahi je. Pathen in phatthei tahen. Tua hi, tuni a dinga thupi pen, jong hung lut be pen. Tua minister a ipanpi pau hi, amin helou um ding hi, jo chung kan sei man hi. Upa Letkhou, tuhin maicham thanna toh, ama toh nula, ti le. Tuni mi tamtah in hitabang phat le khom mu jou lou. Chulai insunga naote ni Pathen phattheibohna akichen a kona kum ni, 20 chan ni damsel cha hin pui khang uva. Tuni a Pakai koma kipa thu te ho sei thei a eikoi jeh uvin. Amasapen pen hingjing Pathen chu loupina te ho, choina te ho ipe masa uvin ahi e. Kagel jin ahi. Kei jong kum seh le kagel doh jin ahi vang, ani khu hung lhun ding kakihei. Nikum dede a vang, kum masa dede a vang chu, ahi chu nikho nitah chu Pastor pa toh kihou tah khomna kanei. Ahivang chu nikho chu kakihet kit lou. Ani la kakihet lou. Kasumil bai behseh. Ahinla hijongle Pathen in tuni chan geiya chulai insunga Haolal ahin, nu jong le ama nang dama apia tujan, tuni chan pana hi. Chomcha khat a jongle Bible sim khom thei eikoi jeh uvin Pathen thangvahna peuvin ahi. Bible sim lou, taona mang jing thei ahin, hijongle chomcha khat a seinom kaga nei. Ajeh chu Pathen lekhabu thenga Hebrai bung 13 chang 4 khu ivetna le, mi jouse lah a kichen hi ja um hen ati chu. Iga vetna hi chu hi leiset mihem akihi in, tahsa le lhagao a thil jouse chekhom ding ahi na. Ahile hiche kichenna kiti hi Pathen in Eden hon sunga Adam le Eve a kona aman ana suhdetsa confirm ana bolsah ahi. Hijeh hin iga vetna Bible dungjuiya chu ivetna hile, hiche ji neilou chu hile Pathen jal a ji neilou chu achom ahi. Ahivang thil ho jouse hi vetna hile, ji nei in chen lou chen kisem hi vetna hile, Pathen lekhabu thenga ache dan toh, suhbulhitna Pathen lunglhaina, insung semto ding Pathen eidei uve, ti hi iga vet nom e. Hijeh a chu Christian te hin kichenna hi, atin dan in jouse a, inchen sem le Pathen lunglhaina a man ding, chuteng le inchen sem dan a man ding ti hi Bible a khat a kimun ahi. Thil jouse hi Pathen alunglhai teng le Pathen in lampi jouse eigonpeh ahi. Chuteng le Proverb a khu ivetna hile, nei le gou, in le lou kiti ho hi pi le pu a kona kilason ahin, numei ji phatah vang hi Pathen thilpeh ahi ti chu na. Iga ngai, kagel gel ji chu. Mi tamtah tulai hin te sot sai kitho na hile, kum ni, kum thum kicheng man lou tamtah chu. Ahivangin Pathen lungset jal a, tuni nangni jong Pathen phattheibohna chana chapa chanu pi. Tuni kum 20 chan gei hin puipa hingjing Pathen ahi jeh in, Pathen thangvah lou thei ahipoi. Avel, avel in Pathen thangvahna ipe kit u ahi. Hijeh a chu insung adehset in insung kiti hi Bible a Proverb bung 3 chang 10 a, chang 3 a ho le, tahsanna umna le nakitahna chu lhaso hih in ti banga chu, insung kah ji le cha kikah hen lang chuteng le, che, Tua hi phat chen lang no ding ahi tai. Pa thuseina hi, pa thuseina phat hung hi ding ta chun. Sei phala leng. Phat chen. Tuni phat na, kagel le, thusei them kei pon hi le, hung lom le, kipa um kasah in, Pathen lungset jal in tuni chan geiya Pathen in mapui hana. Hitabang tohgon lunggel tampi jong ahin gel hon ding, chule sum le pai jong lut tah a bol hon ding, hichan geiya hin puipa, Pa Pathen thangvah ding hen lang. Chule kei hi, mi phatah, chon phatah dan a chu kana kigel ahi. Tuni hin hitabang ahin lung hon in, mi isetna hoi na kigel doh ji talou. Jongle tuni hin ama jin chi hung go hon in, gucha nahi bou ve ti khat chu kalungsung a tuni hin kahung gel ve. Chule chun ama jin chu kipa thu ve phong in, ka ti lou ji chu le, palai kajao hi kahet dong kahet talou. Ahia chu, aga pui a vang chu kajao hi. Gucha kei kati vang a chu, aga gu vang chu kahion poi. Ana sa sa kahion chu kahion poi. Kachi hon in, kaga pui hon in, in kahung lhun hon a jong, kagang cha, in neipa, apa, pu ti den tin. Kagang chun, kalhun hon a, tao, ati a mang in, chi chu, tuni kaga gel doh dia chu, kahung tao in, kahin sei in tin. Chule gucha ana kihi jongle, kathil gu hon kitup tah tu chan gei. Hoitah ana koi jeh in, chunga, Paulal chunga kipa thu kasei in, jeh chun pon khat beh gasil peh kati. Jeh chu pon kahung choi hin. Changseh gasil peh lom lom chu hithei. Ani hon ding hon le chu gasil peh le kati. Tin, tin, kabol thei chu, Pathen in amapui jing a, achate ahin, tuchate phatthei boh in, cha le nao jong, numei pasal in, Pathen in phatthei boh in, hijeh in Pathen chunga kipa thu kaphong in, chule Boigin te, naote ho, chate ho, nahet ding uva chu, nanu hi, agapui vang uva chu, nu le pa te hon, phatea kideisah to u ahi e, dan a kichen hon lou vang, hijeh a chu, chate ho dia kasei nom chu ahile, iji ding, ilhen phat teng le, inu ipa hetsah a, phatea inu ipa koma sei a, inu ipa hetpina a ji nei diu ti chu, chate ho koma tepon nom na hin tin, hicheng chu tante, sei lou. Gam a jong athoh, in a jong athoh. Hijongle genthei hahsatna ana, le u hen bang jongle, thipkhencha ana um a. Tunia gal lona ho Pathen a ngai phondoh thei hi, Upa Pathen thangvahna kapen. Ken jong Pathen jal a hin kangailutna, oi sunga peng bol a kabol a. Jingkah lhah a taona kaman teng le kipah tah a kaum a. Jing katho jongle sun a dinga kataopi. Abonchauva kathu kachate khu Delhi a um loi jouse ni atam atam taopina kaman e. Sun jong le tohna ho jong taopina kaman. Pathen in taona ho le agentheina ahahsatna ho jouse ho hoiten jong sumil dam kati a ahile. Sumil jong sumil jou pouvin tin hijongle. Athoh hatna gao tunia Pathen panpina achanna ho aga phondoh thei uva, iga phondoh thei uva. Lamkai pun jong Bible chang hoitah tah aga sei phat na ho. Kei kalungdam chu kakipah chu, chu pha hi. Hijeh chun tuni hin ho hoiteni jong Pathen jal in dam lhon intin, hoitah keicha, chate ho kha jeh le, chate Pathen thu ahil jeh, hoitah keicha, mudoh thei, hedoh thei a, aum lhon na dinga jong, tuni ha, amani nupa jong kaga tilkhou ahi jenge, kei jong kakipah in. Genthei dan kagel le, kei kamitlhi. Jongle, thu tun, tuna pana bol, ana ga a. Tunia, Ajona ho jouse hi Pathen jal ahi jeh in, akiphondoh lon tan ahile kei jong kakipah in, kakipahna, cheng khat beh ga phong in, cheng ni cheng khat beh tia kaga dindoh ahi. Kathusei ho chu hichan sei tante, kakipah e. Kakipah e. Tah a kichen nikho hin mang ho hi kipah seh jeng in. Pathen phattheibohna sima kona kimangdoh ahin na. Tuni in kalai chan kakipah e. Seithei dang bol thei kanei pon. Kipana jal a thil thupi tah kabolpeh nom in, ahivanga eijong nahe uvin keu si hi. Hitia sagoh tia kihung doh ahi ti hi ve. Hichun Pakai mina kingailu tah a. Hiche lolhinna kum 20 nahin bol hon chu kipapi in, phatthei naboh hon in tin, tumang le, abol thei in tin, tin kahin seipeh hon hin tin hon lai na. Khat le chang khat chang ni jong le, kipa thu kasei na. Kajam pen ni jong le. Hitabang maicham te sim thei a um hon jal in. Nang hi jal in Pathen, ama in Pathen jal in. Kei jong chun, bol thei dang dang ka nei lou jeh a chu. Ka nu pa jong, ka nu pa jong, boi a hi jong chu. Nam deina ko ka chanu hi chan, ka nu hi tan sa ti ka ko hi ti ti ho. Tu son ti ho ka hi a hi le chu. Ka chu na se na chu, ka chu ka hi cha chu ma chu ka nu ka chang tu ka nu ka tu ka chu. Bol thei dang ka nei poi, ka chu ka kiphupi poi, jong ka kipana jal a, kon khat ka seipeh nom jal a chu ka hung ding ding na. Khat kipana jal in, ka kon khat seipeh nom jal a. Chu ka ga bol thei, mane kipa thu, ka ga sei, ka chang chu ka. Kipa me, kipa thusei, kipa thusei ding a kipa thu bou kan sei ding. Masapen a, tuni kum 20 alhin hon hi, kong kana gel pha lou tan, jan ni ho kana gel. Itia kum 20 lhing ti kana he poi. Hijongle, keiho insung a hin, nou lah a, adang ho hi avangse e kati na chu ahi deh poi. Nou lah a, avang phaloi pen a kahet ko hoi ahi, ajeh chu, ahung na kona hi asei tan, nopsahna toh, tuchan gei nopsah, gentheina toh, tuchan gei genthei pe. Hiche bana hi, atehpu, atehpi hi aman avi ahi na, avel a hile. Ti kai a nou lah ding a jong experience nei masa, chutile anei hoi khat jong ahi jeh a chu ama hi, a history a thusim jong ahoi e. Atehpi in, atehpu in, damsel in, atachat in, ama khut noi in, asinsah in, apui thei e. Ti pa chu la sei lou nom jeh a chu, ama avang pha e, kati na khat chu. Hijeh a chu adang ho hi, avangse e, kati na ahipoi, nang vang thu pha peh uvin tin, tuni a kin nei u, ka u teni ahin, amani chunga hin, hitabang lunggel pha nei lhon a, mipi ahin kou khom a, Pathen thangvah a maicham ahin gon lhon hi, anaote lah a, kum pen, pasal ahi jongle, hitabang ahin gon thei lhon hi, amate chunga jong, thu kan sei in, chuteng le, tuni hin gel leu chun, mi hi changpi hi ati diu in. Hijongle, henge, akigenthei jeh a chu, ahup le nai kibol jou lou, khatna ahi in, chuteng le, insunga hi ama teng a chu, akisumlelna, kilhinlelna khat anei lhon jeh a chu, mi tamtah akou thei lou. Hijongle insung mi cheng, kikim hih jongle, thina lhankhuh, pute langa kona thina lhankhuh jong i um tauvin, chutile ichelai in neite dinga jong hi, thina lhankhuh jong i um tauvin hijeh a chu, kikim tei hih jongleu hen, insunga, kou hoite langa i in, chuteng le, Paopel te lang keiho ka hi uvin. Joseph neocha lhomcha hijongle, um kham kham, Christo tin Pathen thangvahna maicham nekhom ute, Pu jaona in, ti chu ahi. Pastor ho jong kou thei ahi, hijongle, insung khat na, khosung khat na, thil um khat chu, upa pu hi, dei banga imanchah thei u, chuteng le Pathen manchah khat, Pathen thaonu khat ahi jeh a chu mi chom kou ding kinom talou ahi a jama hi. Jai kou in sei ta in. An kikou uvin, ama hi damsel phatechan, Pathen thaonu hina a kinte ho, achai te jin jong, Pu chunga jong kipa thu kasei le ama teni chunga jong kipa thu kasei ahi. Chuteng le, channel langin, Pu Ahinungsang te Jaminthang um hijongle, ka u Hling ahin, chuteng le nangte ke, tu doh ahin, chuteng le, ka u Ning te in, Mumon te in, Martha teni in, Jecha ahin, chuteng le, Nangmaitin te in, chule, Palai teni ahin, Simthang te ahin, chule ka teni in, ka pi ahin, chule abonchauva ahin, amin ka phah jou poi hijongle, amin member a kan phah ho jouse chunga hin, tuni lha, tuni hin lha, nangho jal a kin hi, chai thei a um a, phat thei a um a, tia chu loupi tah a kibang thei ti hi, hijeh chun, nabonchauva hin, kipa thu kasei in Pathen in, ka insung, ale jat jat a, Pathen aphattheina a nin kou diu ti hi insung mi, ka taona u ahin, program inei nauva hin boi khel jong, sei khel jong um tante, hijongle, hitia jouse hi kingaidam hitiuvin, isei khah nau, iboh khah nau jouse hi, Pathen mina kiloikhom, kimangcha khom ihi jeh uva hi, Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, kou hoite insung mi kisei le, aneo pen, asopi le aneo pen in, tuni kin a kum 20 lhinna a, kichenna, keh hoitah ahin sempeh, Ngahnunem na, Ngahnunem in. Ama hi asopi le aneo pen ahin, asopi dang pasal aumin, numei um hijongle, aneo pen in, hitabanga tohpha, napha, thilpha ahin bol hi, vetton tah in kala in, ama chunga jong, achom lengin, kipa thu kasei, amana jong hi, ji le cha ahung nei intin, thilpha boltu a, mi lolhing tah ahung thei ding jong hi, ikinepnau jong ahin, hichan chu, kipa thu kaseina ahin tin, hijongle achaina in, bu akihon in, hiche ibonchauva, hoitah a, tunia tucha ho, ahon in, tucha kiti le, hon thei thei kikhom a, kihon in, kei chu le, kaja man pon hospital kaphah le, khulanga office kaphah le, kakisa boi tan, hijongle, dei bangin mi hon bon le kapang soh pon, ami hon hi, abi hon hi, tui ding tahsan um in, machana tui tah um in, ahon, jute le mache me. Kin, thempu a, in pan teu, toh kanu hi, mi hon tin pul khat, hon hi jongle, khat, kanu manin, mi hon lo. Di mai, di mai na lo. Go ahead, Ron. Chaina pen ding ahi tan. Tua hi, kipa thu sei pan hung sei ding, an hung neh khom ding ahi jin. Hiche cake toh an nehna, taona toh, putu in, tuni minister in panpi pa ve, an manpi le pa ni te. Nei lungset nau kidang, tahsan hapa. Mi tamtah in kum 20 kichenna mudoh. Tunin Pakai chensah nau te nang phatthei boh jal a. Chonset thina kam lai tah uva eiho uva. Pakai Jesu Christa min a ka tao ahi. Amen. Happy birthday sa ta. One, two, three. Happy anniversary. Phone torch la chala. Keng jong kya, kya khala hai. Papa la iti so so ngai ham ki ki la su. Naosen phat, naosen phat. Au dei neo la um lou. Mani be. Kam lin ne. To ban la. Chi, chi, chi. Chi loi ta. Hung ta bon chu ke ne du cho. Ka to, chi. Boi Ching jong, Boi Ching jong. Nanao jong ko ta. Mang boi hi ba ta. Cho ma. Ani na bre tam. Ni bu ne pe na kiching pen ni. Na jem. Ani.